Ah. Bernard, koman sa va ? Sa va, bien, bonjour. Sa va ? Bin, ou té prépar in ti ji dé k'ou ariv ? Ouais, in ti, zis moin, in ti sitron avèk dé glason épi in pé de Schweppes dedan. Schweppes dedan pou boir. Sé méyèr pou la santé. Méyèr pou la santé ? Ah, isi Kanal Austral, nou boir ke di sitron, nou. Ah bon, sé pou sa ke nou lé mèg konmsa, alor. Voilà, sé pou sa nou mèg. Ouais, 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 mi fé pa in imaz si moin. Hein ? Parske, kwak, mintnan, ma fine reprann le spor, hein. Bin oui. Bon, bin, ma la pèrd 3 kilo, mé ma la gingn 3 kilo kan ma la parti an voyaz Madagascar semèn dèrnièr. Mé an profit, in ti big up pou Patrick Robert, ansien zouèr Léopard. Lé bon. Hein, é sa fanm, sé zanfan. Dakor, alor. Dakor ? Trè bien. In ti big up pou li. Lé bon. Bin voilà, out ji lé fé, la. Ouais. Hein ? É bin, i mèt pa de sik, i mèt pa rien. Hein. Mi di azot, mi konsèy azot, kan zot lé fatigé, pran in ti sitron, pèrs, avèk in ti pé Schweppes, in ti glason, sa pas bien. Sa pas bien. Sé myé k'in whisky, sirtou. Ouais, lé bon, alor, bin, de tout fason, kisa i boir whisky isi ? Pèrsone i boir pa whisky isi. Lé bon, voilà, alor. Tout i boir Schweppes. Lé bon, alé. Coca osi. Hein, coca. Nou boir coca, dolo osi, défoi, hein. Dolo, limonad. Hein ? N'est-ce pas, Toto ? Lé bon. Toto di oui. Bin. Lé bon. Toto, défoi, i boir pa lalkol. Alé. Alé. Nou artrouv, bye. Alé, sa va ? Sa va ? Sa va, sa va. Tu manges des saucisses, toi ? Ah oui, je mange tout. Ah, tu manges tout. Mange tout, en malgache, c'est bon appétit. D'accord, alors, saucisse poulet, saucisse porc, et ensuite zambrocal aux haricots noirs. Ah oui, c'est excellent, ça. Donc, c'est zambrocal aux haricots noirs que Toto explique à nous aujourd'hui comment on fait là. D'accord ? D'accord. Bon, après, on a quelques invités ce soir aussi, un peu de politique, comme d'habitude. Comme d'habitude, ouais. Hein, et puis on a Maëva Fourez aussi ce soir. Comme tous les mardis, quoi. Comme tous les mardis. On a un pasteur, pasteur Daniel aussi, hein, qui sera avec nous aussi, mais bon, qui sera pas dans l'émission de cuisine, mais qui sera à côté. Puis on a une petite artiste de Madagascar aussi qui va arriver tout à l'heure. Hein ? Elle s'appelle comment ? Ah, je sais pas. Ah, je sais pas trop. On verra bien. Hein ? Ouais, c'est sa maman qui m'a appelé, mais bon, on verra tout à l'heure. On verra bien. Surprise. Enfin, peut-être pas dans cette émission-là, hein. Ça fait plaisir, hein, parce que c'est une Malgache, c'est ça ? Ouais. Et de Tuléar aussi. Sa maman de Tuléar, comme toi. Ouais, c'est comme moi, ouais. Voilà, bah, tu vas pouvoir discuter un petit peu tout à l'heure de ton pays, hein, parce que tu seras là-bas, là, hein. Ah oui. Tu viens d'arriver aussi de Tuléar, hein ? Je viens d'arriver, oui, il y a un mois passé, là. Voilà. Bah, ok, alors. Ok. À tout à l'heure, Richard. Tout à l'heure, Jean-Claude. Toto, sé sosis, rougay sosis. La, ou fé rougay sosis, tou. Oui, mé sa, sé... La, i port pa la pièss, la, rougay sosis, hein. Non. I akonpagn solman, hein. Sé sa ki pran mardi, sa, nou fé in ti zanbrokal. In zanbrokal. Mé in zanbrokal, pa ninport koman, avèk zariko noir dedan. Ouais. Hein. Sa té de koutim, sa, lontan, i mèt zanbrokal avèk plizièr grin. Lé grin ki trouv dan la klotir, hein, dan la kour. La plipar demoun i koné, i èm zantak, i èm gro poi. Ouais, ouais. Zariko rouz, zanbrokal, tout grin, ou pé mèt dedan. Tout grin, ou pé mèt dedan ? Ouais. Ouais, ouais, hein. Nou la fé zariko noir, la, parske sa, ou la di amoin, sé kékshoz ke ou té koné, ou té fé souvan, hein, avèk zariko noir, hein. Sanz in pé. Sanz in pé ? Lé bon, alor, ok. La, ou sa fé bouyir ali, lo sosis, la, hein. Ouais. Hein ? La, nou na 5 kilo sosis, la. Bin, nou va profité pou remèrsié in ti pé l'Espace Fraîcheur Saint-André. Hein, bann sèrvèz, sa va, lé zanti, hein, dèk i ariv, i di konmsa, « Eh, ou fé la kuizine se soir, la, fé anou in ti big up. » Ah, l'espace lé fré, vréman. Oui, lé fré dedan, bin, vantilatèr dedan, la klim, la klimatizasion dedan, tout sa. Espace Fraîcheur Saint-André, hein. Ouais. Alé, lé bon. Apré, bon, mi souèt a tout demoun i rogard anou, demoun kan i voi amoin, é zot lé kontan gard Kanal Austral, mi di azot in ti big up, mi koné pi zot non. É zot lé bien antandi, zot, lo Joseph i vni, zot i vien, hein. Bin voilà, exactement, hein. Voilà. La, nou na de sosis de por é apré, nou na sosis poulé osi. Ouais. Parske na kèlk pèrsone, konm Malo, i vien d'arivé, i manz pa por, é na Christelle, i manz pa por. Alor, kosa la rakont lot zour, rakont ke ou lavé in fèrmié, lavé in poul té ponn zèf karé. Bin, sa, ou rakont amoin zistoir konmsa, la. Hein ? Alor, na in poul té ponn zèf karé. Zèf karé, vréman, ou koné. Hein. Ah, mi rakont ke, ah, rakont amoin in ti kou, bin, ou koné déza. Non, bin, moin, mi koné, mé ma la rakont sa konmsa, bin, sé in ti pé étonan, ou koné bann siantifik i antann sa. Hein. Bin, la, i koué sa, i sa rodé. Hein. A in moman doné, bon, zot la di koman avèk lo fèrmié, zot i ashèt lo poul pou mèt dan laboratoir, pou voir lo déroulman, apré, koman i spas, koman i ponn zèf karé. Hein. Mé kan zot i amenn lo poul la, lo poul i aprann lo zèf normal. Zot i di, na in sousi, na in problèm, zot i aprann lo poul, sé voir lo fèrmié. Hein. Lo fèrmié i di sa poul, bin, poukoi ou ponn pa lo zèf karé ? Li di, bin, mintnan, li dan fonksion piblik, li kas pi son dèrièr. Li fonksionèr, kas pi son dèrièr. Li fonksionèr, li. Ah la la. Bon, sa mèt ali bouyi. Apré, bon, se soir, nou na in ti brèd osi, mé nou koné pa ankor kisa sa tri lo brèd, hein. Charline va arivé. Charline va arivé, mé si Charline i vien pa, koman i fé ? Ou si i ariv in pé tar ? Hein ? A voir. A trouvé, hein. Sa va, fine instal aou, lé avèk out tenu tout. Ben oui, moin lé an tenu. An tenu, moin in ti pé an rotar. Ou lé pré pou alé, hop la, ou lé pré pou alé komansé a kuiziné a linstan, alor. Donn in koudmin mon ami Toto. Ben, bon, alor, nou na in ti big up fé. Oui, oui, mi profit, in big up pou Nouvelle Carrosserie de l'Est. Tout le bann pèrsonèl lé sinpa. In big up an partikilié pou Joël é Lama. Lé bon, la. Ékout, mon ti loto lé bien stiké, andan, déor, tout parashok, tout bien ranzé. Donk, mi konsèy demoun alé laba. Lé bon, Carrosserie de l'Est. Oui, oui, oui. Lé bon, ok. Nouvelle Carrosserie de l'Est. Lé bon, alor. Ouais. Ok. Apré, in ti big up tout sak i rokoné amoin. Lé bon. Voilà. Dakor, alor, Christian. Alé. Salut. Nana, ou lé o zépis. Ben, prépar in pé zépis pou di Patrick, sa fé rougay sosis. Ben, in rougay sosis avèk zanbrokal, mé sé zanbrokal ki port la pièce ce soir, hein. Zanbrokal aux haricots noirs. Voilà. Sa, sé in super menu, hein. Sa, sé trè bon, sa. Lé bon, dakor. Nou la fine fé tèlman de menu ke zordi, la, hein, nou lé in ti pé dan le menu, lé in ti pé pli tradisionèl, hein, in zanbrokal. Sa té rézèrvé sèlman a piknik, sa, non ? Ben, piknik, hein. Ouais. Ou té bien profité. Ou koné ankor Mésyé Bokin, ou Mésyé Bokin ? Oui, Mésyé Bokin té profésèr lékol. Anfin, non, li té pa profésèr, li. Direktèr lékol, non ? Li té rant dan la kantine, la. Ou koné kosa li té di ? Ah oui, apré. Kas lé pin, mèt dan lé zasièt, kas lasièt, mèt dan lé pin. Nou té pti, nou savé kèl az Mésyé Bokin néna, donk ? 91 an, li néna. Ah, dakor, alor. Ouais, in ti big up a tout sa fami é tout banna i rogard anou. Ou la vi Mésyé Bokin ? Ouais, ma vi ali, in plézir trouv ali, hein. Ah, ben, sé bien, alor. 91 an, ou rann kont ? Hein, mintnan, ou gingn kas de pin, ou gingn mèt dan zasièt. Ouais, kas lé pin, mèt dan zasièt. Kas lasièt, mèt dan lé pin. Kas lasièt osi, hein. Oui, ben, sété ankor 100 fran la kantine. Té pèy ankor 100 fran, ben. Dan tan la kantine lékol skolèr. Ouais, té pèy ankor 100 fran. Lé bon. Ouais, gro big up, Mésyé Bokin. Lé bon, ok. Bon, alé. Toto, sa sé koi i bouy la ? Sosis poulé ? Sa sosis poulé, sa ? Ben. Hein, lé bon, alor. Parske néna i fé karèm. Néna i fé karèm, i manz pa pork, i manz poulé. Pa pork, manz poulé. Bon, la karèm osi, la, alor. Ben, sosis poulé i fé rien. Hein, lé pa grav, alor. Ben. Lé bon, alor. Ok. Malo la arivé laba, tann donn anou in ti koudmin. Hein ? Malo, ben, pi gran shoz préparé. Hein ? Ben, é ben, Bernard, tann prépar zépis laba. Ah bon ? Ben, ou rès in pé lay pétèt, non ? Non, sa, zis pou lé grin, sa. Ah, zis pou lé grin, alor, hein, pou lé grin. Parske out zanbrokal, koman sa fé la, ou fé lé grin a koté, apré ou mèt lo ri dedan. Ben. Hein, ou fé kui lo ri dan la marmit kuizèr avan, oubien non ? Oui, non, ou mélanz. Mélanz, alor. Ah, dakor. Ben, lé bon, alor. Ok. Dé gous lay dedan pou lo zanbrokal, sa. Ouais. Hein ? Lé bon. Toto, la, lo sosis i bien bouyi. Ouais. Hein ? Ou fé frit ali, é apré ou rougay, hein ? Ben, an tou ka, nou atann touzour lo zanbrokal, hein ? Ouais. Bon. Koman i lé ? Sa va, bonsoir. Bonsoir. Ben, ou la koup, de koi ariv, mèt o brèd tout suit ? Ben oui, Simone i atann amoin. Simone i atann aou pou tri brèd ? La di li koné pa koman i fé. La di plis brèd. Mi di ali plis pa brèd, tri brèd. Tri brèd. Ali vé plis brèd. Dakor, alor. Bon, lé bon, mi lès azot, alor. Oui. Claudia. Claudia ? Oui. Ah bon, dakor. Ta fiy ki shant la ? Oui. Ah, ben, èl i shant bien, ta fiy. Oui, mèrsi. Hein ? Ouais, ouais, èl va alé o konsèrvatoir osi. Oui. Hein, épi èl va fé radio crochet. Oui. Hein. Ah. Dakor, ok alor. Ok. Alé, à plus tard. À plus tard. Bonjour, c'est Saïna. J'aimerais vous dire big up Kanal Austral. Kosa ou fé ? Beaucoup de mots. Pa bezoin meziré, ou ? Ou pa bezoin meziré. Ou koné sa a lèy. Question pour un champion. Question pour un champion. Koman i fé in zanbrokal ? In zanbrokal, ben, ou va fé lo grin. Ah, moin fé lo grin ? Ben. Ma zamé fé lo grin. Hein ? Toultan mi pas shé mami, shé mémé, mi rékipèr lo grin déza fé. Déza fé. La, par égzanp, ou fé sa. In ti pé d'luil. Sèl. Gro sèl ? Ouais, touzour. Alor, sa la fine préparé, na koi dedan ? Lay. Lay tousèl. É ou fé frir lo lay. Poiv, bien entendu. É ou touzour mélanz tout, tout de suit. Apré, sé koman ou fé lé grin. Koman sa, konmsa, moin konésèr. Ouais. Apré. Apré. Réfléshi. Vous avez promis au plus. Le livre, la recette, c'est les. Toujours à l'œil, hein. Zoignon. Toujours à l'œil, donn in ti pé de tin, la. É la. Sé koi konm grin, sa ? Zariko noir. Zariko noir. Akoz sa, lé zariko noir ? Parske li lé pa blan. L'ingrédient principal pour faire un zanbroukal, bah, c'est le riz. Donc là, il faut laver le riz. Lave d'abord le marmite. Pas mal. Parti, troisième tour. T'as vu, il a fait comme moi avec un seul main. Deuxième main, c'est il est. Sa bien, koi. Ah, fine gingn lo koudmin, la. Quatrième fois. Ah, sé tout son manièr. Ou lé pa abitié, ou lé pa abitié. Bon. Ah bon ? Ah bon, pran lo grin vit dedan. Oui, mi konpran vit, moin, si ou ésplik amoin lontan. Allez. Atansion, Milo. Chaud devant, chaud devant. Atansion, Milo. Si na tro dolo, koman i fé ? Nou manz an pat. Ouais. É voilà. Lo bouton, fini ? Fini. Sé bon, lé sir ke nou manz. Ouais. Bon. À tout à l'heure, alors. Bonjour, bonjour, Madame Charline. Mais que faites-vous ce soir ? Bonsoir. Un petit fricassé brèd shoushou. Un fricassé brèd shoushou. Mé ma la rèv o débu, la, kosa lavé ladan ? Lay é zinzanm, kan mèm. Lay, zinzanm, kan mèm. Pa de piman, non. Pa de piman. Je pense à ta cousine, je n'ai pas de piment. Non. Si c'est quelqu'un d'autre, oui. Mais elle, non. Ah, aussi malicieuse ou ? Pas malicieuse. Oui, lay, zinzanm. Mèt tout, mèt tout, mèt tout. Sé tout, lay, zinzanm, hein. Sa fé ke nou razout sa pat dedan apré. Sé kèl koulèr brèd la sera donk ? Mé je suis des brèdes. Michel, ça va, ça avance ? Ça avance, ça avance. Ouais, ça avance, hein. In instan, sa i sann la, apré, pi gran shoz, hein. Hein, hein. Ouais, ouais. Sa, sé konm zartisho, sa. Hein ? Ou néna plis apré k'avan pou zartisho. Mé brèd la, hein, ou néna plis avan k'apré. Ouais. On rajoute un petit peu de lait. Voilà. Juste pour cuire le coco. Bon, ben, j'y vais, je vous laisse. Bye bye. Bye bye. É la, ou tourn ali. Si, la loush koman, alor ? Lé bon ? Ouais. Sa sé kui, sé. Ils vont mettre ailleurs, tiens. Parske sou la, sé du fé, i kui tro, non ? Ouais. Question, konbien de tan i pran pou fé in brèd ? Ah, 5 minutes. É i pran plis le tan pou trié ali, an fèt. Ah. Ouais, ça, c'est sûr. Et après, il faut avoir la patience aussi. Sé sa. Sé pou sa mi manz pa. Kan lé kui, ou manz. Mèm pa. Mi imazine le moun ke la pran son tan, mi di, ah non. Chloé, sa, Chloé la arivé. Tourné. La tourné. Ki i mank Chloé, la ? Li ariv, li ariv. Bon, li va pa gingn son sosis frit, hein, mé li va gingn le rougay sosis. Tu vas où ? Coiffer. Ou vien tro pré, ou la ? Gard sa. Sa sort dedan marmit la. Sa sort dedan, koman ou fé ? É tonton Patrick i sov pa, ouais ? Tonton Patrick, ou sov ali ? Bin, sé in ti pé pli gro la. Ouais, yo marmit, hein. Asasin ! Atansion ou. Marc, zanbrokal avèk zariko noir dedan. Zariko la kour. Non, pa zariko la kour, mé zariko noir kan mèm. Bravo, té. Hein ? Mé lontan, lavé zariko noir dan la kour. Mé le gou, le gou péi, le gou péi. Voilà, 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 hein ? Ékout sa, regard sa, Maëva, tu vois, sa, zanbrokal, tu aimes ça, toi ? Ah ouais, ouais, ouais. Rienk. Rienk sa mèm. Rienk. Tu sais, nous, ici, Jean-Claude, c'est Jean-Claude. Moi, c'est Van Damme. Non, il s'est réveillé pour être Van Damme toute la semaine. L'homme qui fait le grand écart. Oui, voilà, l'homme qui fait le grand écart, hein. Mais lui, c'est le grand écart de la cuisine. Voilà. Mais il fait pas d'écart, hein. Il fait le grand écart, hein. Ah, mais le grand écart. Voilà, voilà. Patrick, ça va alors ? Sa sé in ti rougay san piman. Apré, ou néna lézot koté, la, partou. 2 minit, 2 minit, sa. Ou mèt 2 minit, 2 minit, fé shofé in ti pé, parske la, kom sé in pé fré, la, l'ivèr, donk i fo réshofé in ti pé tout sa, hein. É voilà. Bon, Toto. Mèrsi bien. Oui. Non. Hein ? Mèrsi bien, non, sé ou le patron ? Sé, ah, koman, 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 koman. Bon, Malo, nou artrouv ? Oui, lé bon, lé trè bon, hein. Lé trè bon ? Ouais. Ok, alor. Bon, Christelle, nou artrouv ? À bientôt. À bientôt. Chloé, Siva, Guillaume, ousa nou artrouv ? Bah, tout le temps. Ousa ? Bah, sé la bou. Lé bon. Alé. Kom dabitid, sé semaine prochaine, hein ? Ouais. Alé. Nou va remèt sa. Nou va remèt sa.